Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, onora to ekkán jinis hóbor hoi faro de, Lebanon loiyóre Israel loiyóre larái bondó gorí félai de yián. Toi ítara larái bondó gorí baade ze Lebanonor elaka, border elakattú manúic ókkolore Israelor torfóttu hámlar zoriya ziín duré dare lori gilgói de manúic ókkol asé endilla manúic ún wafes aiyér de, onora ítarar video onora nize só. Toi báiyain, deal goijjé de mutabek border ottú to Hizbullah ttu lori zagói foribó, border ottú yar mazé officially fulic aibó Lebanonor. Hétolla bóli óre Hizbullah fissá zargói de endilla post yián báiyain Iranot uggúa military torfóttu goijjé, Iranor military zibá channel asé, íbar torfóttu yián post gorí hoódde mani Hizbullah lori zargói de yián mazé honó ki gorá no foribó, sinta gorá no foribó, ar mani iín public olla bóli, faidalla bóli fissá za foillé zar, kintu asé Hizbullah fissá no za, Israel asé nile no za, kintu deal goijjé de yián sóiyi mani hámla no goríbar babote. Toi báiyain, Gazar hálot beci hóraf, Iranor zibá IRGC General Hospital ziyán asé, yián Israelor zobordos dómki aró beci hóraf, onora Israelottú uggúa hámla goijjé báiyain Lebanonore, giyé de macór mazé íbar juab hámaká diya zaibó, añára íbar juab olla bóli fura furi toiyari gorír, en hoiyóre Israelore Iranor zibá IRGC Command General asé, íbar torfóttu zobordos dómki diye. Kintu kiyánor mazé beci hótornak manúic ókkol mari félaiye, ar hospitalor mazé honó jinis endilla battú zai no fare, zoriya sób kessú furai giyói. Onora report sailé buzí faribá, option ókkol diyóre ki gorí dibo, cúndor gorí buzái diye. Báiyain, aijja ek bosór hámla to goijjé, hámlar mazé hodún luksán óiye en hoiyóre onora dilor mazé aibó. Gazar mazé Folostin cóo elakar mazé hodún luksán óiye en hoilé onora só, luksán óiye de Folostin ar Gaza war zoriya Folostin Gazar mazé luksán óiye de 8 billion foijjonto luksán óiye. 8 billion foijjonto luksán óiye de ín óilde Gazar mazé 82% lóti luksán óiye cótor mazé, West Bankor mazé cótor mazé 20% luksán óiye, aró endilla dhoóñr dhoóñr facility ókkol, endilla aró dhoóñr dhoóñr ham goré de mani endilla NGO ókkol, endilla dhoóñr dhoóñr factory ókkol, ín tin luksán óiye, endilla luksán óiye de, mani gór luksán só, mani fottí ekkán jinis luksán gorí hísab goijjé de 8 billion lóti sirif private jinis asé, ínottú sirif private jinis 8 billion lóti loss ói giyói Folostinottún, Folostinottú mani ki ói giyói, gunári ói giyói, sirif ei larái ibár mazé loss óiye Israelor hámlar zoriya. 8 billion. Bafre, private jinis sirif, nizor jinis no, private jinis olla bóli óre. Tobe ar ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor bidec montri zibá asé, íbar torfóttu dhoóñr dómki di Israelore. Israelore dómki dibar agottú Lebanon loi zibá Israelor ceasefire íbare welcome goijjé, cúkuriya zanai. Yar baade Iranor zibá bidec montri asé, foreign minister, íbar torfóttu Israelore dómki di dómki dila hoilé, giyé de macór mazé zibá añárar hámla óiye, íbar añára fura furi juabi karwai gorí, onora foila general torfóttu dómki diyé de, le asé. Te íbar torfóttu zobordos dómki diye, onora, íbar torfóttu diye, ar uggúa general torfóttu dómki diye, mani añára mani fura furi ki goijjum, hámla goijjum, añára toiyari gorír, en hoiyóre Iranor uggúa military general torfóttu dómki diye. Te ar ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, ehón live soler de ehón hóbor óilde, ehón Israel to Gaza hámla gorát asé, Lebanon loi ceasefire gorí félaiye, yián thík asé, kintu Gazar mazé Israel torfóttu ehón zobordos hámla gorát asé. Onora só Al Jazeera report mutabek, ehón endilla fottí elakar mazé, Gazar mazé ehón zobordos aró hámla gorer, aró Israel torfóttu ceasefire gorí baade hoiyé de añára fura furi diyan Iranor uore diyum. Kiyólla hoilé Irane Hezbollar modot gorer de tolla, mani añára fura furi Irane Hezbollar ziín Irane modot gorer, ínore añára bilkúl siri felaiyum. Honó modot gorí no fare de Hezbollare, Hezbollah group ore, zibá Lebanonot asé íbare. Toi ki óibo, mani íba nizore nize crash ói zaibo, nizore nize hótom ói zaibo group íba. Irane modot gorí ore no fare de Hezbollah group foijjonto modot aito no di de óile añára nizoré nize ki ói zaibói, mani báñgi zaibói, Hizbullah gurúp íba, ar añárattú ki gorá no foribó, hámla gorá no foribó, en hoiyóre yó Israelor torfóttu hoiyé. Endilla Netanyahu nizor gale hoiyé de video íba asé, añára video íba lamba hotte gorir, video íba no diyum onoráre. Tobe onorá só zibá general hoiyé, Iranor torfóttu zibá IRGC gurúp or general asé, íbar torfóttu warning diyé, mani añára hámla goijjum, en hoiyé. Íba uggwá beci top general torfóttu uggwá general, endilla nodda sair fañs asé, endilla IRGC gurúp or commander ókkol Iranor torfóttu zin hámla goré de asé, Israelor uore yar age hobbar hámla goijjé bar duibar. E inor commander íba, íba yó ar uggwá endilla uggwá salami hoiyóre uggwá asé, endilla ar uggwá hoggwá asé. Tóu yar bútottu íba uggwá etó dor commander, íbar torfóttu Israelore zobordos warning diyé, mani hámla ziín gorér, hámla ziín goijjíl giyé de macór mazé ze hámla goijjé, inor añára furafuri juab di zaiyum, añára inor toiyari gorír, en hoiyóre íbar torfóttu no hoiyé. Onoráre zibá foreign minister asé, íbar torfóttu no hoiyé de yián report onorár muntu aññí diyí, íbar torfóttu no mani ki dom. Tobe en aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onorá añáre hámaka support gorí zaiba, uggwá Rohingya bái hísabe, añí bekkúnor torfóttu añáre support gorí zaiba.